Update over di desaroyo den sentro di Oranjestad. Nos a anunsiá algun siman pasá e konkurso di nombra e plaza, manera siudadano sa, nos ta traha e proyekto di Wilhelminastraat i Columbusstraat, ku ta den su fase di finalisashon i nos ta deseá pa un nòmber apropiá i pa e motibu ei nos a hasi un konkurso kaminda tur siudadano por partisipá i duna nan kontribushon ku nòmbernan ku nan ta kere ku ta apto pa e plaza aki. I nos a haña mas di 250 registrashon, pues e interes ta hopi haltu i mi ke gradisí kaba na tur personanan ku a tuma e tempu pa yena e formulario i partisipá den e konkurso aki. Siguientemente, e nòmbernan ku ta bin mas frekuente dilanti lo bai pa straatnamencommissie, pa asina na prinsipio di yanüari nos por hasi e akto ofisial kaminda nos ta desvelá e nòmber pa e plaza nobo aki. Dus danki na kada hende ku a partisipá den esei. Tambe mi ke duna un update chikitu over di e desaroyonan di e proyekto mes di Wilhelminastraat i Columbusstraat. Siman pasá djabièrnè e kaminda a habri bèk, pues awor aki tráfiko por bin bèk den Wilhelminastraat i e proyekto ta kasi kla. Pa e siman aki, segun estimashon, e lo wòrdu kompletamente opgeleverd. Falta e banda di e trottoirnan den e parti di Wilhelminastraat. I ja, atrobe nos ta gradisí tur e komersiantenan den e área ku ja ku tabatin hopi pasenshi i ja lamentablemente a sufri durante e proseso di konstrukshon. Nos sa e tabatin tardansa adishonal i nos ta ja nos ta spera ku awor aki ku e proyekto ta kulminá ku ja nos hendenan por yega bèk den establesimentonan aki i yuda nan pa nan boost nan sales, nan recover e pèrdida ku nan a hasi den último lunanan pa via di e retraso. Nos sa tabatin tubonan ku a kibra ku a kousa ku e proyekto a haña un retraso i a tarda mas di lokual tabata e planning original. Dus un yamada tambe na tur nos siudadanonan pa ban bèk yuda nos komersiantenan. I e djabièrnè awor, dus e proyekto, e promé fase ta kla. Ora nos a diseñá e proyekto e tabata eigenlijk konsistí di dos fase, ku ta e parti di Columbusstraat i Wilhelminastraat na e prinsipio i e di dos fase ta e parking lot kompleto te ku Lagun, pa asina amplia esei ku mas parking spaces, mas lus, embeyesé e área pa asina ya nos bishitantenan tantu lokal komo turista tin mihó lugá pa parker, tin mas espasio pa parkeo i tambe pa tin mas visibilidat. Dus p'esei nos ta invertí tambe pa tin mas lus den e área ei i hasi e área mas aksesibel pa nan por yega mas fásil na nos restorantnan, na Plaza Niki Habibe unda ku tin aktividat tur djabièrnè. I esei ta e proyekto, dus e segundo fase. Djabièrnè awor e kontratistanan lo entregá nan oferta, asina nos por skohe e kontratista ku ta bai gana e di dos parti ku ta, manera mi a menshoná, ful e área di e parking lot di Lagun i tambe un parti mas den Wilhelminastraat, un parti di e steegje di Suikertuintje, pa drecha ful e área einan. E fondonan ta aprobá kaba, e fondonan t'ei, e ora na komienso di yanüari.